K. Kotjim Choinou. Na um a le chilanga hin Pathen vahchoi la khat neihung sahpeh diuvin kahin temin ahi. Nungah Choinou in Pathen vahchoi la hin sah chai chai le, eiho Evangelist Thangpao in phat tiho jouse Pathen a pehdohna hin nei ding. Hiche hung kichai chai le, hoitah in na ngai uvin lang serial na hung kilah diu. Chulai a hi serial number na kilah pau hi Women Director nu Oipi Lhingkim hi, keiho Judge Committee ho dang jong nei musah lou diu ahi. State Coordinator pau na musah lou diu. Oipi Lhingkim bou hi na thim vetsah diu na serial number chu. Hichu ajih lut ding. Chuphat le na kichoi diu. Koima na seipeh lou diu. Chilang kikou dungjuia na hung diu ahi. Nungah Choinou um tam? K. Kotjim, Nungah Choinou. Umlou vai le. Um ham, umlou ham? Kotjim te nam vam, na khut dom vo Kotjim te. Kotjim te khat cha umlou ham? Umlou vai le, tuin phat tiho ichal diu ahitan. Evangelist Thangpao, phat tiho Pakai a pehdohna hin nei intin. Pung 1 le minute 30 a kipet ding kiti hin, ivaigei tau, minute 2 kivaigei hitai. Tun Evangelist Thangpao in phat tiho Pakai pehdohna hin nei le phante. Pathen geldoh cheh uvin taona nei ute. Pakai loupi pen hatchungnung ka Pathen, nalungsetna loupi tah neichansah uva, tunia hi khompi committee ho tohgon noiya kona, akhu akhu a nangma thu a kisuhhalna, kitetna program te ho jong mang thei dinga mipi te ho jouse le participant ho jouse hin, tengle lamkai ho jouse hin kabonchauva mun tah hi pan thei ta dinga damna le phatphai neipeh jal uvin kakipah uvin, Hallelujah tin Pa namin loupi kahin thangvah u ahi. Pakai loupi pen, tuni program a judge ho ahin, conduct ho ahin, chuteng le akitetna dinga pang ding ho jouse ahiuvin, kabonchauva kalah uva hi, boina hahsatna hung kilang thei ding ho jouse nangman ong lena neikhen uva, nalungsetna Lhagao Theng puihoina noiya ka program u hi apatna kipatna ajo chan geiya Lhagao Theng thahatna le puihoina chu neichansah uva, namin loupina jona kachan kahseuva eipuihoi ding uvin, kaphat ho le keima ho nangma khut a kahung kivopsah uva, napanpina ngaicha a ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Tuin isei bangun, group khat a mi khat khat hung uvin lang, chi serial hin hung kilah diu hintin. Chi serial hin akilah u hi kasei banga chu, Oipi Lhingkim, Women Director nu koma hi serial number chu guhcha a najih lutsah diu. Ai. Chujou teng chule nakichoi uva, hiche number chu ahung kikou phat le na group ho chu Bible kitetna competition a nahung kipat diu ahi. Hung kive ding hi judge li kikoi ahi. Hoitah in na ngai uvin lang. Text toh hung kive ding ahi. The Bible text. Hiche jong hung kive intin. Nasim chu kitoh nam, kitoh lou ham. Abana chun punctuation. Tulai lekha them hon grammar ati ham. Full stop, comma, semicolon, ipi ipi tiu ham chu hung kive intin. Chuban kit a vocals pronunciation. Chu jong hung kive intin. Alina chu discipline. Discipline hung kive ding ahin. Hiche tua hi judge ho hi kiseidoh talou ding ahi. Atou tou nova tou chai hitan. Tua hi serial hung kikou le abanchan a hung kitol diu hintin. Number 1 a text kive ding. Number 2 a pronunciation. Number 3 punctuation. Number 4 discipline. Nache ding dan u kahin tho ding ahi. O. Hilanga nahung diu. Hilanga nakaltou diu. Chulai a nasim diu ahi. Nasim chai phat uleh, Hilai na kumlhah diu ahi. Chua na kumlhah diu. Chua na tounau na jot diu ahi. Discipline ho nahung din uva kipansa, na gasim chai uva na tounau, na nungtou kit tokah uva chu discipline kive ahi. Chule, ahin simkhel uva, ahin simkhel uva, amaho, mipi ho anuisat ama le, a group minus kibol ding. Tekah khat a chu VL Joulen ten ahin simnauva hi, asimkhel jeh uva chu, hilanga mipi ho, group dang ho anui ama le hiche chu, discipline hon minus mark, amaho group a kona chu. VL Joulen te simkhelna kona chu thanga na o thei ahi tina ahi. Hia chu group dang ho le kho dang hon min ahin simkhel a jong competition ahi a chu nuilou beh a phatecha ivet diu ahi. Khohtah pi le inui u jat tenten a atounau, atou jou a vang inui thei u ahi. Minute 1 lhinglou, second 30 tabang chu inui thei u ahi. Hichu discipline, mipi langa kon jong ihet diu a, kahin seidoh ahin tin. Tilou a le group khat in ahin sei a, ahin simkhelna khat in totna dan a hung kinuisat kiti chu anui ho loi chu minus mark che ding ahi. Kicheh nai mo? Kicheh na chu na. Kotjim te ana simkhel a, Vaison te ana nui uva le Vaison te mark minus che ding ahi. Hichu tekah na kicheh sel ahi. O, kicheh tam? Tua hi che ding dan jong isei chai tauvin. Serial number hi hung kikou ding ahi tauvin. Serial number 1. Koi nahiu kihepon, naho naphat mun lo din kahin kou tan ahi. First Corinth bung 13 chang 1na pat chang 10 chan. Athupi: Ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibengto bang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettona le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichang vahchoi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabai poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah kipapi ji. Chang 7. Thu jouse a thohhat in, ima jouse a tahsan in, ima jouse a kinem in, ima jouse a thohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1na pat chang 10 chan. Khutbeh nailou ding ahi. Atou tokah uva. Khutbeh thei tai. Athem uve na. Kei vet dan hile first a kilah kit le diu hi. Ahijongle kei chu judge kahipon. 100 lah 100 kapeh hi ken. Ahijongle kei peh chu asim diu ham sim lou diu ham kahepon. Tua banga chu asim chai uva, atouna uva, atou lhah phat le khut ibehpeh ji diu hi. Anuisat nom hon jong inuisat diu hiche phat le. Hiche masanga hi discipline kive hijeh chun mipi hon nahet them diu hin tin, aban natol pei ngal u hitin. Serial number 2 kilah doh ho chu ana kiging uvin lang. Tuin serial number 2 na ho jong competition a din kahin kou tan ahi. First Corinth bung 13 chang 1na pat chang 10 chan, athupi, ngailut lungset. Chang 1, keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jeng jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibengto bang bou kahi ding ahi. Chang 2, lhagao thusei doh theina thilpeh nei jin lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3, chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jeng jongleng, govam jeng dingin katahsa pumpi toh jeng jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4, ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoi thopoi. Chang 5, nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsa baipoi. Setna agelpoi. Chang 6, chonsetna kipah louhelin, thutah akipapi ji. Chang 7, thu jouse a thohphat in, ima jouse a tahsan in, ima jouse a kinem in, ima jouse a thohhat in ahi. Chang 8, ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9, ijeh inem itile, eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10, abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1na pat chang 10 chan. Khut behpeh u hite. Lungset tah in sound lang ho koma request khat kabol nom in. Abana ding ding ho hi chapang ahi chun microphone neokhat suhnem thei ham ati uve. Hiche phat chomcha khat gap ana peu te. Oh. A group serial kilahdoh ho lamkai ho chun. Amaho hi China, Japan langa pat a hung a chu nem jep jep ti dan ahin. Microphone neocha khat ga suhnem u tin. Ana hethem u hitin. Sound hon jong boi lheh jongle ngailutna neitah in boipi phot diu hintin. Tua jong chu kei vet dan hile 100 kape kit e. Khutia le hung boi di dan hi ken abona kavet ahile. Them isah nauvam mipi ho? Them isah u le khat. Tua achesa teni chu khatvei phatechan khut kha beh u tin a. Ichin inao ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ conferenceꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, hall ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ, ꯃꯁꯤ programꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ, Mina ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯕꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ, Pastor ꯍꯦꯟꯖꯊꯪꯒꯤ team ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯧ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯁꯨꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ Tuin operator langa konin jong suhphalam tah jeh in, abana serial number 3 ho ikou tauvin ahi. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivaging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei inlang, thugil jouse hettona le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin ni sot tah a thoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsa beipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jousea thohhatnin, ima jousea tahsanin, ima jousea kinemin, ima jousea thohhatnin ahi. Chang 8. Ngailutna hi imati chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Abanin kou pei ngal u hitin, serial number 4 ho chu kigosa nom in lang. Tun serial number 4 ho kahin kou tan ahi. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivaging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei inlang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mivai cheng thei bol ding. Vahna dingin. Chule mivai cheng thei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin jong hi atin. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabei poi, setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah kipapi ji. Chang 7. Thu jousea thohhat in, ima jousea tahsan in, ima jousea kinem in, ima jousea thohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Khut beh piu te. Abanin serial number 5. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivaging le khutbeh kibengtu bang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jouse a thohhat in, ima jouse a tahsan in, ima jouse a kinem in, ima jouse a thohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubeisoh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Khut beh piu te. Aban ana tol pei ngal u hitin, serial number 6 kou tauvin ahi. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho pao vin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei lou le, sum-eng kivoging le khutbeh kibengto bang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thusei doh theina thilpeh nei inlang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule mol tolmang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei lou le imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei lou le imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah lou helin thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jouse a athohhat in, ima jouse atahsan in, ima jouse a akinem in, ima jouse a athohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubeisoh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Mipi ho khut khatvei ga pehpeh ute. Tuna banin serial number 7 ho kou pei tauvin ahi. Avel a mipi hon ihet diu chu atou chai tah uva nui jong inui lou diu, khutbeh jong ibol lou diu ahi. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei lou le, sum-eng kivoging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jin lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule mol tolmang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule, imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govang jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule, imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoithopoi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabaipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin, thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jousea athohhanin, ima jouse atahsanin, ima jousea akinemin, ima jouse athohhanin ahi. Chang 8. Ngailutna hi aimati chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Mipi ho atou tokah uva iham lou diu ahi kiti ahin, aham nam uva le minus mark kiche ding ahi, kiseisa ahi. Khut behpeh thei, ham thei tai. Akikah lah lah le, ihung iau jap jap jiuvin, hiche ho chu mark kavet ahi. Nom moisah lou ding, minus mark che ding ahi. Kaseisa hin kibol ding ahi. Hijeh chun Bible sim ho hi asim chai tokah uva seikhel henlang seidih jongle, nuijatna thei jongle discipline maintain ibol diu ahi. Ti chu avel a ikihetsah u hintin. Abanin serial number 8 ho ikou tauvin ahi. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sumeng kivaging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltoh mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoithopoi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabeipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhel in thutah kipapi ji. Chang 7. Thu jousea athohhat in, ima jousea atahsan in, ima jousea akinem in, ima jousea athohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Thim ve na. Asim jouse mo thip thip jing e. Bible chang hi chom jep dan hi kit phat le sao diu a lhen di. Kipa umin, achaina pen jong hitan, mipi ho, pontho tah in napang utin, tuin, serial number 9 kahin kou pei pei tan ahi. Korinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan, athupi, ngailut lungset, chang 1, keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jeng jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2, lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3, chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jeng jongleng, golvam jeng dingin katahsa pumpi toh jeng jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4, ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichang vahchoi abolpoi. Hoi jong ahoithopoi. Chang 5, nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabaipoi. Setna agelpoi. Chang 6, chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Chang 7, thu jouse a athohhat in, ima jouse atahsan in, ima jouse a akinem in, ima jouse athohhat in ahi. Chang 8, ngailutna hi imati chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9, ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10, abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. Korinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 13 chang 1 na pat chang 10 chan. Mipi hon khut beh piu te. Thim soh kei ve. Kei sailai konin 100 khat namu soh kei ve. Kipa umin tuchana competition a hung pang ho jouse chunga avelin kipa thu isei uvin. Chule mipi ho jong tom ngai tah a, avem louva le competition lolhing thei lou hin. Nahung pan nau chunga kakipah in, chuban le tuhin iphat te ho hichana hung kichai ding ahitah jeh in. Kahin seibe nom chu pastor ho, pay worker local pastor ho group kivet leu chun phante. Adang seipong katin chuchu kimelchih uvin lang. Thank you, Uncle Donley, for joining us for the competition, which is like unknown tongue for you. But we hope that this is the word of God from First Corinth. So I hope you may understand by body language. So very, very challenging and exciting competition is going, and we end up thus far. And for the closing for this program, may I invite Pastor Henjathang to close the program. Tun achaina dingin phat ho jouse khumkhana Pastor Henjathang taona neipi din kahin kou in ahi. Taute, vanam ka Pau Pathen, nei lungset uva Pakai, tuni phatna jong Pakai, lhagao va kilhaitetna, aban ka jop jing thei jeh uvin namin ka thangvah u ahi. Pakai na thu, Pakai a kilhaitetna, kitetna kahin nei uvin, phat bula ka taonau nasana, damsel a chai thei a ka um tah jeh uvin namin ka thangvah u ahi. Ka suhkhel u, ka bolkhel u, na lungdei lou, ka bol kha um le nei ngaidam uvin tin ka taovin ahi. Phat aban dingin nei pui jing uvin tin, hicheng chu Pakai Jesu Christa min a koma kahung taovin ahi. Bonchauvin kipapina khut behpeh ute achaina in. Nabonchauvin damsel tauvin. Paper jouse chu tua hi judge hon submit uvin te. Women director nu koma paper jouse hin submit leu chun phan tin. Pastor ho jouse group kivet uvin lang ipi nabol diu hin kihet leu chun phan te ti chu avel a kihetsah u ahi. Manesh, tu Lutfa. Manesh, counseling ni bol de ka bol.